Komandante PNTL Munisípiu Covalima, Superintendente António de Sá hateten, Servisu Seguransa Estadu nian iha devér no obrigasaun atu haforsa medidas iha estadu emerjénsia. Tanba ne'e, ba papél ita-nia hanesan ajénsia de seguransa ne'ebé maka servisu iha munisípiu ne'e, ou kolokadu iha área jurídiku Covalima ninian, munisípiu ne'e konsideradu hanesan uma karik odamatan boot ba iha nasaun ninian. Além de munisípiu Bobonaro ho Oekusi. Tanba ne'e rigór tebetebes kona-ba ita-nia asaun, ita-nia atuasaun. Estadu fó atensaun másima ba iha munisípiu ne'e, Covalima hanesan munisípiu ida ne'ebé maka iha liña fronteira, atu bele rigór iha ninia operasionál kona-ba asuntu ida ohin, moras COVID-19. Komandante polísia ne'e husu ba komunidade Covalima atu hakmatek iha ida-idak nia uma no kumpre medida preventiva COVID-19. Ba komandante polísia eskuadra sira, António husu atu mobiliza ofisiál polísia suku sira hodi bele halo patrulla, tantu patrulla indivíduu ka patrulla konjunta. Ba povu hotu-hotu tenke hakmatek iha uma. Medidas preventiva atu labele hetan moras ida-ne'e, ou moras ida-ne'e da'et ho fasil, entaun hotu-hotu kumpre ba desizaun estadu emerjénsia ninian. Maka tenke hela iha uma, hela iha uma, i tenke mós tau distánsia sosiál, metru 2. Ne'e medida preventiva mais tékniku para bele moras ne'e labele da'et. I tenke uza ekipamentu ne'ebé fó proteje ba ita-nia an, para depois moras ne'e labele da'et. Medida ida seluk, sira ne'ebé maka uza transporte, hanesan motorizada, permite de'it ema na'in ida. Maka sira sai, bazeia ba nesesidade sira-nian, atu bá kompras iha loja, tenke ema na'in ida de'it, labele permite ema na'in rua. I tenke autorizasaun husi autoridade seguransa sira. Husu ba komandante eskuadra sira atu mobiliza OPS sira para bele halo patrulla. Prepara ita-boot sira-nia planu tékniku operasaun para bele hahú halo patrulla, la'o ain ka piadas, ho kareta, ho motorizada, halo patrulla indivíduu no mós ninia konjuntu. Ho ita-nia komandu sira ne'ebé maka destakadu iha área jurídiku munisípiu Covalima ninian. Tuir reportajen Rádiu Cova Taroman, formatura konjunta ne'e partisipa husi unidade polísia no mós entidade sira ne'ebé servisu iha área jurídiku Covalima, hanesan F-FDTL, Alfándega, Seguransa Sivíl no Bombeirus.